Haukur, EM og næstu ári, hvernig tilfinningin? Hún bara yndisleg. Ég veit ekki hvernig ég vil lýsa þessu sko. Þetta bara ja, yndisleg tilfinning, bara eitthvað sem ég ekki liði eða svona fundið áður. Ég sjálfa sér. Þú ert nú einn af ungu punkunum í liðinu. Byrjaðir að spila þinn fyrsta landsleik fyrir einhvern 3-4 árum. Hérna, hefðu þú trúað því að þetta gæti gerst þegar þú byrjaðir í landsliðinu? Ég held ég sko fyrst náttúrulega ég kem inn þar á NM hérna fyrir 2 árum og þá var maður að dreymja það að vera Norðurlandameistari og núna maður bara jú maður svo sem hugsaði þetta að hérna og var alltaf talað að við ætlum að gera eitthvað stóru hluti eitthvað sem aldrei gerst áður í landsliðinu og hérna og svo varði raunin við heldum við myndum ná því í fyrra og voru hrikalega nálægt og núna bara komnir inn þannig að við stemdum bara hátt og náðum því þannig að þetta var svona hafði alltaf verið bak við eyrað að maður gæti náð þessu Þið fagnið í leikslok þrátt fyrir tap, hvernig að fagna þegar þið hafið tapað? Unnum, það bara þannig, unnum, nei, það var skrítið, ég held líka bara að það var erfittur í mann að fagna þessum, það var svo þreyttur, maður var bara búinn á því að vera að berjast þarna undir og í þessa 40 mínútur og án hlins og hérna, það var skrítið að fagna þegar maður tapaði en hérna, það samt ekki hægt annað en að fagna þegar maður náði þessum árangri. Hvernig lítur að við þér að fara til Eurobasket, eigum einhverja von að vinna einhverja leiki þar að gera eitthvað óskunda? Ég meina við höfum sýnt það, við höfum staðið í flestum þessum stórliðum sem Montenegro hérna heima og Serbíu og hérna og Bosníu núna og hérna það aldrei að vita nema við dettum á eitt leik þar sem við erum bara geðveikir í 40 mínútur, ekki 20 mínútur eða 30 mínútur og getum unnið einhverja leiki þarna. Takk fyrir, til ykkur.